Islami revolutsiooniline kaardivägi on just lükanud läbirääkimised kriitilisse tsooni, samal ajal kui Iraani armee räägib jõudude taastamisest ja Iisrael koguneb häireolekus. Sel esmaspäeval, 27. aprillil 2026, soovib Islami revolutsiooniline kaardivägi tungivalt, et Trump leevendaks survet Hormuzi väinas. Kuid ilma, et nad täidaksid Donald Trumpi peamist nõudmist, milleks on Iraani tuumaohu tegelik lõpetamine ja piirkonna terroristlike rühmituste rahastamise lõpetamine. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga nüüd tahad sa kindlasti kanalile tellijaks hakata, et olla hästi informeeritud, saada reaalajas infot ja nautida parimat ajakirjanduslikku kvaliteeti, mida kunagi nähtud. Usaldusväärsuse standardil Milson Alves. Kõige tõsisem samm tuli pärast seda, kui Iraani ettepanek jõudis Pakistani vahendajateni. Associated Pressi andmetel pakkus Iraan lõpetada kontrolli Hormuzi väina üle, kuid ei käsitlenud otseselt tuumaprogrammi. Vastutassuks nõudis Iraan, et Ameerika Ühendriigid lõpetaksid Iraani sadamate blokaadi. Washingtoni jaoks kõlab see nagu katse eemaldada sõjaline ja majanduslik surve ilma kriisi põhjust lahendamata. Trump nõuab, et iga kokkulepe peab tõkestama Iraani tee tuumarelvani. Ja just see ongi punkt, mis muudab kõik veelgi plahvatusohtlikumaks. Iraani režiim püüab vestluse suunda muuta. Selle asemel, et arutada rikastatud uraani, inspekteerimisi, tavatisi ja tuumariskide lõpetamist, püüab ta viia arutelu blokaadi, sanktsioonide, reparatsioonide ja Hormuzi väina kontrolli juurde. See on fookuse vahetus. Aga Donald Trumpi ja Iisraeli jaoks ei lahenda see manööver midagi. See annab režiimile lihtsalt aega hingata, oma masinavärk ümber korraldada ja proovida tugevamana läbirääkimiste laua taha naasta. Seda loogikat paljastas ka Ebrahim Azizi, Iraani parlamendi riikliku julgeoleku ja välispoliitika komisjoni juht oma sõnavõtus. Ta väitis, et relvarahu võeti vastu selleks, et taastada sõjaline võimekus ja täiendada relvastust. See tähendab, et vaheaega ei käsitleta rahužestina, vaid strateegilise pausina jõudude taastamiseks. See kinnitab arusaama, et Islami revolutsiooniline kaardivägi ei loobunud sõjast tahtmise puudumise tõttu, vaid seetõttu, et vajas aega. Surve avaldub ka merel. Ameerika Ühendriikide keskväe juhatus registreeris aprillis tegevusi, mis olid seotud Iraani sadamatesse sisenevate või sealt väljuvate laevade blokeerimisega. Lisaks miinide puhastamise missioonile Hormuzi väinas ja laeva kinnipidamisele, mis üritas blokaadi rikkuda, see ei ole enam ainult sõnakõlks. Ameerika operatsioon toimub maismaal, merel ja marsruudil, mis toetab režiimi majandust. Olukord muutus veelgi tundlikumaks, sest Trump tühistas oma esindajate Steve Witkoffi ja Jared Kushneri saatmise Pakistani. Reis oleks olnud osa uuest läbirääkimiskatsest, kuid peatati edasimineku puudumise tõttu. Pärast seda ütles Trump, et Iraan võib helistada, kui tahab läbi rääkida. Sõnum oli lihtne. Washington ei hakka nõrga ettepaneku nimel pingutama. The Guardian teatas, et lootused läbirääkimiste edenemiseks on vähenenud, uusi kõnelusi pole kokku lepitud ning ummikseis jätkub peamistes küsimustes. Iraani tuumaprogramm, Hormuzi väina läbimine ja Teherani toetus relvastatud rühmitustele piirkonnas. Ajaleht märkis ka, et eelmine istung Islamabadis kestis 21 tundi, kuid lõppes ilma tegeliku eduta. Iraan püüdis osa süüst Pakistani peale lükata. Ebrahim Rezai, Iraani parlamendi riikliku julgeolekukomisjoni pressiesindaja, ütles, et Islamabadil ei oleks usaldusväärsust vahendajana ning nende seisukohad arvestaksid Ameerika Ühendriikide presidendi huve. See süüdistus näitab, kui ärritunud ollakse Teheranis. Kui läbirääkimised takerduvad, otsib režiim välist süüdlast. Kuid kriis ei tekkinud Pakistanis. See sai alguse Iraani keeldumisest aktsepteerida peamist punkti, tuumaprogrammi lõpetamist, mida Washington ja Jeruusalemm peavad otseseks ohuks. Katse vahetada tuumadebatt arutelude vastu blokaadi, Hormuzi läbipääsutasu ja sanktsioonide üle ei veena Trumpi. See ei veena ka Iisraeli. Mõlema poole jaoks tähendaks Iraanile aja andmine ilma garantiisid saamata vanade vigade kordamist. Iisrael jätkab survepoliitikat. Iisraeli valitsus avaldas toetust Trumpi kindlale seisukohale kehtestada Iraanile mereblokaad ja hävitada Iraani tuumavõimekuse jäänused.
See seisukoht teeb selgeks, et Jeruusalemm ei näe kriisi tavalise kaubandus- või diplomaatilise vaidlusena. Iisraeli jaoks on tegemist riikliku julgeoleku küsimusega. Just sellepärast omandab Iisraeli kaitsejõudude ja julgeolekukabineti kiireloomuline koosolek suurema tähtsuse. Iisrael teab, et kui diplomaatia ebaõnnestub, võib järgmine etapp olla sõjaline. Ja signaal, mis tuleb Teheranist, ei viita tõelisele taganemisele. See viitab ümberkorraldamisele. Kui üks Iraani parlamendiliige tunnistab, et relvarahu aitas jõude taastada, siis Iisraeli hoiatus ei ole enam liialdus, vaid muutub ellujäämisarvestuseks. Islami revolutsiooniline kaardivägi on samuti üha enam Iraani võimu keskmes. Euronews teatas, et pärast olulisi kaotusi juhtkonnas läks kaardiväe juhtimine Ahmad Vahidi kätte, kes on seotud režiimi kõige karmima tiivaga. Reportaaž kirjeldab seda institutsiooni kui paralleelset jõudu, millel on sõjaline, majanduslik, poliitiline ja piirkondlik kohalolek. See detail seletab, miks läbirääkimised on nii ummikus. See ei ole lihtsalt välisministri vestlus vahendajatega. Tegelik jõud on islami revolutsioonilisel kaardiväel, kes kontrollib vastupanu, ähvarduste ja Hormusi kaudu surve avaldamise loogikat. Kuni see tiib otsustamist juhib, sünnib iga kokkulepe tõenäoliselt maksimaalsete nõudmiste, väheste järeleandmiste ja tugeva sõjalise kaalutlusega. Iraanis jõuab survega elanikkonnani. Interneti katkestamine põhjustab igapäevaseid kaotusi kuni 50 triljoni Iraani riaali ulatuses, mis on umbes $31 miljonit. Teherani tehnoloogiaorganisatsiooni interneti- ja andmeedastuse komisjoni juhi Jahandir Agasadehi sõnul. Ta märkis ka, et umbes 1/5 digiettevõtete tööjõust seisab silmitsi vallandamise ohuga. See digitaalne katkestus näitab kriisi teist külge. Režiim püüab infot kontrollida, kuid kahjustab lõpuks omaenda majandust. Väikeettevõtted jäävad seisma, töötajad kaotavad sissetuleku, süsteemid aeglustuvad ja suhtlus välismaailmaga muutub piiratud. Raskekäelisus, mida kasutatakse sisemise narratiivi kontrollimiseks, suurendab ka rahulolematust valitsuse enda vastu. Välispoliitilisel rindel külastas Abbas Aragishi Iraani välisminister Pakistani, Omaani ja Venemaad, otsides toetust ja diplomaatilist väljapääsu. AP teatas, et ta saabus Peterburi, et kohtuda Vladimir Putiniga pärast piirkondlikke kontakte sõja ja Hormusi teemal. See tegevus näitab, et Teheran püüab luua toetajate võrgustikku, samal ajal kui tunneb blokaadi pingestumist. Kuid Venemaale minek näitab samuti nõrkust. Kui režiim peab jooksma vahendajate, partnerite ja välisriikide vahel, et leevendada USA otsest survet, tähendab see, et olukord on tõsine. Iraan püüab näidata jõudu, kuid tema sammud viitavad kiireloomulisusele. Ta otsib kontakti Moskvaga, räägib Omaaniga, süüdistab Pakistani ja püüab veenda maailma, et tal on endiselt kontroll olukorra üle. Peamine punkt on see, et islami revolutsiooniline kaardivägi näib olevat valinud kontrollitud vastasseisu tee. Nad ei sulge ust täielikult, kuid püüavad tingimusi dikteerida. Nad ei anna tuumaprogrammi käest, nõuavad blokaadi lõpetamist, räägivad jõudude taastamisest ja süüdistavad vahendajaid. Aga see strateegia muutub iga päevaga ohtlikumaks, sest annab Iisraelile ja USAle põhjuse survet jätkata. Praegu on risk uue sõjaringi tekkeks. Mitte hoiatuse puudumise tõttu, vaid sellepärast, et Iraani režiim hoiab Hormusi väina jätkuvalt poliitilise relvana ja tuumaprogrammi kui ellujäämiskaarti. Iisrael ei tohiks seda kombinatsiooni aksepteerida. Trump ei näita samuti taganemise märke ja ülemaailmne turg tunneb juba naftahinna, transpordi ja energiajulgeoleku šokki. Lõpuks lahkus islami revolutsiooniline kaardivägi läbirääkimistelt, sest nad ei taha loovutada seda, mis tõeliselt oluline on. Ja Iraani ettevalmistused uueks sõjaliseks faasiks näitavad, et relvarahu võis olla vaid paus. Aga Trumpi jaoks ilma tõsise tuumalepingu, ilma et kaardivägi lõpetaks terroristlike rühmituste toetamist piirkonnas ja ilma vabata liikumiseta läbi Hormusi väina jääb sõjavõimalus lahtiseks. Ja järgmine otsus võib tulla jõuga palju jõhkrama kui esimesed faasid. Pane sellele videole like, telli kanal ja lõpuks vaata kommentaare, et olla veelgi rohkem seotud Milson Alvese kogukonnaga.